Alor, koman i lé ? Bonsoir, ou lé bien ? Bonsoir, lé bien, mèrsi, aou ? Ah, bin, lé bien. La, ou lé de retour dan lémision Manzé Kréol. Oui. Pou in nouvo lémision. Lémision, oui. Ah, bin, lé bien. Bin, la, ou la vi, la repriz, in. Ah, oui. É la, aswar, sé koué in ti pé néna o meni, in ? Sa fé kari bishik. Ah, in kari bishik ? Avèk in rougay mang. Jordan, ou pi bezoin nou prézant aou ? Ah, pi bezoin prézanté. Pi bezoin, parske banna i koné aou déza. I koné, i koné. I koné. Bin la, sinon, ou lé bien ? Bin, lé la, lé la. Ou la bien arivé. Oui. É la, aswar, ou lé pré pou redébit lémision, la, dan Manzé Kréol ? Bin, redébit in ti pé. Oui, bin la, aswar, sé koué in ti pé o meni, in, ou koné in pé ? É aswar, kari bishik. Kari bishik ? Bin. Oté, bin, i komans for la, alor. Komans for mèm. Ah, bin, lé bon, èl la di amoin. Oh, néna lontan oté, moin la pa retourné. Mon promié plézir kan mi ariv laba, bras papa, momon. Apré mon frèr, kroi amoin, mi pans mon pla favori. Mi pans mon kari, mon rougay mang, mon pla d'ri blan. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè, dan la sézon bishik. Moin la anvoy mon manda oté, momon prépar amoin sa. La lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi k'mi amenn laba Pari. In, dan nou, talèr la, nou la vi aou arivé. Oui, oui. Bin la, astèr la, mi voi ou lé pré pou komansé. Oui. Alor, ou la di anou, aswar, pou in nouvèl émision Manzé Kréol spésial résho. Oui. Bin, ou sa fé pou nou kari bishik. Kari bishik. Oui. Ah, bin la, ou lé pré pou lo kari bishik, la, alor ? Oui, oui. Ah, bin la, mi voi la, lo marmit fine ariv la. Oui, la, mi lav ali avèk in pé vinèg, pou tir lo bann gli dedan. Ah, donk la, ou lav ali avèk vinèg, alor ? Ah oui, avèk vinèg, oui. Dakor. Sé sa lo promié étap. Ah oui. Dakor. Parske la, voilà, lo ji la. Ah, oui, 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 oui. Fo bien lavé, sinon sa i gingn mal o vant. Ah ouais ? Ah oui, fo bien lavé, bien lavé. Donk la, ou lav ali ankor in foi. É la, fo bien lavé sa. Fo bien lavé, in. Ah oui. Parske apré, défoi, lodèr lo kri osi. Ah oui, sé sa. In, sirtou. Fo, kan ou manz in bon zafèr la, fo bien lavé. Ah oui. Oui. Ah oui, ah oui. Sé san sa, manz pa bon zafèr. Bin, lé vré, in. Donk apré la, létap la, kan ou la fini sa, kosa ou fé apré ? Sa mi mèt zépis avan. Oui, in, lé bann zépis la, mi voi isi la. La, ou néna tomat, zinzanm, tin, safran. Safran. Lo tin, tousa ? Oui. Ouais. É apré, piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi k'mi amenn laba Pari. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Domin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon, moin la ni èksprè, dan la sézon bishik. Moin la anvoy mon manda oté, momon prépar amoin sa. La lontan mi rèv mon Jordan, la, ou lé avèk zoignon. Bin, pou koup lo zoignon la. I may pa, i may pa, kou la. Bin, dousman, dousman. Donk, ah, ou lé an tan manèv aswar. Bin, an tan manèv. Ah, la, ou fé rienk zépis. Rienk zépis, bin la, pou lo zoignon fini, lay osi la fini, in. Oui, lay fini. Bin, lay la fini, la, lay la fini miksé la. Oui. Bin. Bon, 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 bon. Fini. É donk la, ou lé avèk zoignon la. Bin, zoignon, bin la, zoignon fini. Voilà, sa lé parti déor. Sa mèm, sa mèm. Bin. Donk, Jordan, bin, kouzin 417. Oui. Kouzin 417, lot soir, rapèl, kan la fé sivé agno, soiré 31, li té la. Oui, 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 té la. Bin, li la parl anou in kari poison. Ah oui. Li la di amoin, kari poison, li voudré fé dan lémision Manzé Kréol proshènman. Ah oui, bin sa, sé kari poison la, la. Oui. Sa, sé, sa va dési bato, sa. Su bato, alor ? La pèsh bato, bin. Ah bon ? Oui. Donk, ou fé sa in pé, zot, alor ? Oui, bin, tazantan, kan nou néna kamarad, sa va. Oui. Mi pans mon kari, mon rougay mang, mon pla d'ri blan. Momon fé amoin plézir, na 5 an moin lé lot koté. Landemin mi ariv oté, prépar mon ti kari bishik. Momon moin la mi èksprè dan la sézon bishik. Moin la anvoy mon manda oté momon prépar amoin sa. La lontan mi rèv mon bishik, dedan mèt piman i pik. La mi sava manzé ziska mon vant lé rasazié. Momon fé amoin plézir, gat pa mon ti kari. Apré ma rakont aou la vi k'mi amenn laba Pari. Momon fé amoin plézir, na 5 an.